lapor lagi alang li lagi ajak ke lang nok tu ilitung tu den ni adalah alang li atema pilo na ng ordo na yakap itu tribal tum dak kisum si pupato sa kurilong li patata long li ane dak na pisum chot kom si claim lapen aku hajab na right grant alam lapen bukajan district la bukajan tugipu ninitum lake kroikri bukajan punang ni district Pinjong det tu sita lake East Karbi Anglong district tu si punanji lagi atema lake Karbi Anglong bukajan tu amen da gunona inghana dong punitu pula ke inghana dong sai sikali bukajan ang bong non ki pubaw bukajan subdivision ang bong inglong ay josi ke ong lagi ha tarapung betit borpung betit lapen hala rima tu gedu adim kikoy hala tu adim rima tu area western rima tu area ta lake jongpa beti lai hui ke inglong sai sil la posi lake inglong inghana dong pu ke punang ni lagi itu East Karbi Anglong pu si ni ke thongpen CPE lapen council tu la long legi pi arong ta selam na ilang ke alang litum non anta selam le de nilitum APHLC tungge nilitum le jakko mewang no kulatante long lake kache ron aron land and revenue al aron ta nilitum mangke silam pek lagi non la land and revenue regulation 1886 la solok MK la Assam government si dak nang hindi bor ige lagi allo hala dak notification along asohi ke dota SK Dr. Chief Secretary Assam government ko jada ke to itu lagi council le selam kali lagi council si selam nengi 6 schedule paragraph andeng pi ke thompen lagi la Himanto bisa surma alang ikhang kacini ne thang abedak nang ninge thaparat ke nili tum ning dokti le son ke ni tum condemn lo la thang abenang ni thaparat ke lalang hino mosti ben la mohon khaklari ba gening je karbia bur nang ni det tani tumai un pu polo lason kining je det kenal tum min pen pui la ban ke boro tum danon ke Pudam endote lo ting ke non ke pudam endote 6 schedule monit lo ke di alam le pupul kita 6 schedule pi pup pen BLT tum cicini ne der lo 6 schedule pi pup pen alam le tum 6 schedule akan dum si endo seta lagi boro tum dak duko la tum ong nak apot kar dia tum apa lagi ahok lo boro tum yang si celak pen lo tela ahok lo lagi boro tum aja kom dep pen hai uji la tu ni lagi iligo pula lagi teklor alam lagi sita alam litum celak pen ni sita nin ke boro tum de bang ke thombak do bukan di alam litum cetak ilang kente lagi la si ko son ne lagi mu krehinier di si kek ko lagi la pen ni tu handak APHLC akan de sarmung rong phar ke haji ang ring ke tu kok ang jang la da bang ke athema boro tu be cetak pun dige non apa tai ke putar list dong si intang telo prote la non nan ke tutun AL isi tum nan ke turun tum edi la ke itu candidate pun itu hok confidence MEC edi elected members lo ceplan lo postal itu candidate pun itu hok edi ate hok pun di lagi ate ma itu la paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen itu selam telo prote edi intang telo prote edi alang ni benda beda ko ke angke kupulo MEC nangke turun ko lasi hala soti mo dong bangke hai that's the by election na aku itu election te duko kai hala bang hello itu bici na menye bang lasi ningka disia prada Dr. Himanto Biswa Sarma ninjelo la non tribal tumalong de aphak pota ke ciklu jon drop ang bong pen long ep nang jiku sike ang jadi nang itu media thengu pele itu arjulong la pen jadi Cekujon sok ang bong pela no tribal tuman ang pota isuet ang jipalam tini tum arjulo itu tekam lo lasi ako nota eleksyon na por hula sosi nang jumpra nang jumpru itu nih lasi la ke dili tum ini pen condemn lo pin rem lo lasi ini tum case tum la paragraph 20 lo pen kita dengan tribal area kita dengan Kuki mar paiti siam kasim izu
garu kapto kami karbe tu anak pata cuning bilo la non apor hello a chance ke melo la si nang itu media tengno hoi ben itu cuning bilo la ber la doktor himonto biso sorma kaling jalan ke pacik koklong de tep nanti la hello la ber kope itu masalah kulo la bukajan distrik ke thake la ke bukajan pule itu mamen ki irman kali is karbiang lo kali te kope ni sorma karbiang men hedi landam ben he la son si itu distrik le thak ti pusatami itu halabang karbiang men itu tu mek nanti la hello non hapu bes lagi west karbiang long pasong tak taksi oke is karbiang long pasong hedi ho isibak kope ni ba is karbiang long kali pusatami kope ni son karbiang men hedi kace thang long hal so amen pen irsi mane a district amen la pasong si ir nanti la hello Is Karbiang Long. oh kali te is karbiang long si ir Berada di area Central Karbiang Long. Central Karbiang Long pusatami di pasong ir tiap ini Hala ke is ke. oi aku pasong si ir tiap nanti la hello la pe isi ka choni bri tukan tum non hala a doktor himonto biso sorma ninche aphyata tuliram rong hang hada arjab dun lundi lam pe isi boy dun di alangi lakke ni tum tuliram rong hang tim Karbiang Long palang tum kicipu di natuma phan an tum pin rem no lake cether dak dun ni hala Alam di situ warga selam le. oh hala tum tu warna selam ni di non joda si hasono long lumba jongo long mi junga na nang likam tha hala pu jo noman biti phangana dam tha di hala pu na ana kisung le la pu jo kato ko dam garo ro ana dam tha na mitum di nilalu ana ko ana kisung le sata alang litum non anda la helam chini ni pen herak tek herat teknologi hala sonalam kiling jiwa alang itu mana karja tunlun pepu amat antur di jebak tunlun ni lancar tok try along ni tok tabe along ni an non try bela tum hati piji pu kelage kupu siaran tum ketak ni dia along herat ni nasi herat tektak lahir ni tu kupu lahir আচ্ছা ডিস্ট্রিক্টে থাকে মিসেল মাকে নতা হলো বাকি নলা Isi ke thak ke nitum heno kupi athema hok lo theta thetan kangyang ha area la sinidum ke puke apranda nilitum toklo nili toklo la sola halage East Karbiang Long punangji la pen la Hauraghat Assam division abang ke lage Central Karbiang Long punangji la pen halapu West ke lage West do et lo lage nitum aprand men ta ningje bom la sola bangke halage East Karbiang Long puvek nangji la pen hala 6 schedule ar lo schedule nahi ne West hala da kopine bukajan po amat yung si General District Pinjong Depot laki pinang nike Chief Minister ka jako hobe si schedule ar lo ke laki Ladakh Council si puji alam li na chumpru ju de lo laki la tuliram rong ha la penge Omor Singh Kiswa to masonson forensic be to masonson la tunge robot stamp jatni Chief Minister a robot stamp jatke la tunge la masih alang lito man इंग्रजी पेन पुलते जुनो दाखे अमोय album को के तुम के लतुम के दी लापसी अलग नि तुम के चीफ मिनिस्टर अलग नि तुम अजक को नन खींचे तला तुम दो क्लिप लो अलग नि तुम कुदू नहीं ले लगे सार नि तुम काम नन नि dak ni ye नन काम न लिपु सी नि ये नहीं ले तो लापेन पता pinang ने के लगे paragraph 3 पेन सी पीजी के 6 शेड्यूल लते में सेता अल्लाह के सलाम तुझे दे लगे लता Allah ke selam lede, la pose Allah selam lede apot si, non amat ke la 6 schedule are aim and objective and the true spirit of 6 schedule. Hala swateng dan si long leke tribal domasi pichok nan pola tu. Jagob rai brat along leta tribal domasi pichok nan pola. Tribal pola te neli pupo karbidet kali lage. Athema 6 schedule paragraph 20 long polo tribal area pusi pulo. Karbi area pupe, Garo area pupe, Kuki area, Dimasa area pupe, Rengma area pupe. Ini tribal area. Apa sih? Hada ke Garo tum doon de Garo tum long lea velana da pinang po lang tum tuhan. Naga tum doon de Naga tum da tribal ko Naga tum hana pinang po. Seta ki pinang i ke lage council CPG lage, chief minister kali lage, state government ke la nang ningye dulu ke. La pen happy tai zone.
lai hui pe por lo alang li klen alang li non la non la bang so ning kan ju tia ko chikler trop ang bong alang li papet tang nagi ba chain nagi ke tek long nagi alang li ke chain lo ke klen lo ko dolong isi ni pe tang ja ni lang sina alang li un klen ni ma klen ma la pen lan cho tangai lang ha lang bini ka thoi and alang li klen da non ante bang British tu ni ke claim un non chief minister alang li neli fancy claim na ni pu alang li claim pia pot ante aku dolar so ki hola pen ha bor pung an tarapung an pia polo alang li claim alang li chief minister ni kan ing koi de do tu alang li pi bolo claim de ante claim na ni ke ante alang li fan ni tu challenge alang li non chief claim trop ong petang thala so to wa lai hoi to wa non nel tu ni pu mo to wa la bahajir kain tiarong am la penha lang megluan alang litum silam non tarlong an alang litum silam non British hod ni ke pe aku pi rui thulo British hod ni ke ato wat silam de la pen ke aeroplane ke suna thaida helicopter ke suna thaida alang litum silam de non alang litum pe polo bi unde dati neli phan jong si claim un e pun nge bek ante alang li bek king bu claim non na himanto biswa sorma la posi la soalam pagke la ke rat atom bhan ka pilu lagi DC commissioner ke la ke amit hang area se chiklem long chok lagi along ka prege dam la te la ka amen se account ke dam thu pula bangi government nung se action ke entry la bangi so na DC la ke commissioner tu amit hang area chi bikok se along prege dam long puluti lagi ni tum DC pen commissioner na account ke dam thi la sila la bangsol Chief Minister Himanto Sharma la ke amithan lo ta chini ne dep ason se je plan alam like athik se ta chini ne bon la pen son bang ne tum ni ke jam je ni ke koi ke lang tha la battery torch ke igde lo budi alam ki chini he battery ke igde lo te battery nam thu de unle la ke la pyo lo alam ki chini ne tum battery ke jam thu krai lo non ke nili tum bhanala gono suraksha party to alang li sika kacong tuyar ko lagi GSP atau apa la sidak election na pitudun alang itu arona we kadang na pitudun di alang itu kecil menit saya sige alang itu arona we 60 dollar na pitudun di alang itu na pitudun ke nil itu actors de Baru manangi akhir department lo nilitum lahelo la Dr. Himanto Biswa Sharma kami jalan ke labang solam tebe na po nilitum alam itang kondem lo tema isya bangke itu nang lo polo tehdi ilitum arak apan imek na paprang lo isya nang lo polo tehdi label isya bangke itu mapan nang kapacere toy label itu mapan nang katum pratun asik situ na palang mo dia pan sikit player kit chia so tum dak ke long le potta nang long tum long bek pusin du tum bong lo seta la paragraph 20 teng pen di 6 situ la na teng pen seta non ke cheplang cho bangke bukan jana long situ ki MLA Dr. Numol Buming ke jeta halada ke chia so tum han potta piet nang ji puri ji gali labang solong le la jaga braya long le kitu anta lake in long so to man se thakat nang di papa halalan ni kin jeta Himanto Biswa Sharma ke dike to bange ke che so tum an private ka dite tum an nang tum dam tangani an long belong le pen posino na bange long di nang tum long ko long le patalong ko lake chok chi pik lo ke alam ni kin ji ini tum akhe tu itu kupilo kecilin ko monopol lalu hektanon lo APHL siatum akache song lake 60 dolar ona tengpen latung mo cerai pek po pala tum chini tapen Himanto Biswa Sharma kala ke chini pik khangyang lagi lasi laku pusotsi latung akim mang la 60 dolar ona tengpen an phalang nujung ketima hala se bangke mang lasi non ilitum labang soan news ke long an ilitum abang hutin setame
cerok topen dora lanon eleksona porhut John C. Hadi elektron la National Party aphan nasor BJP aphan itu perhem teko plote lalong ni na piyok plotu Ia tu nilindung handa nilindung kacau diri ateng nilindung dakema apa nilindung hancurul nilindung paningin ang yalang bangke la pusat atu miher nilindung acing minister Himanta Biswa Sarma yang semekin niliphan si nang tengkeng lo alang lipulo nili deputy commissioner laban commissioner ke manahut upia posi la towar soipen ha hamrenan ta selam ledet lo ulitu alang li lage chief minister lo na alang li chini ne uke mahume me alam chief minister bang lage asam adang sita alang li kacari nang ya bang lo $6 arlo ke alang li cari nang ne $6 arlo bangke setan nili tum commissioner tum mangela ke commissioner da divisional commissioner ke nili North Assam division commissioner lake Karbi Anglong nang ruri nili Karbi Anglong claiming tum ong seta claim long li alang li chini lo lage rata tum phan ke than tap kapamang hualam kapachupe alam sila Himanta Biswa Sarma kanije Deputy Commissioner nili Karbi Anglong nili Deputy Commissioner nili Cheplang long lepin lang claim long lepin lang nili hab Kamrup Guwahati lapen Korimbganj lapen Kokrajhar si nili DC man DC pula district arlo ansi alang li jakong ducok ante lage alang li ta chief minister amen thama mata kachini ne ason si kachikrong labang emang humi me alang ako non nili alang li pan challenge alang li chief minister PWD jat aja kongdo ante alang li nonoma nik la non labangso aningkan judja ko non cikloyon kep angkong ga cikloyon trop angkong alang ke kiceng nangi ke la non irui niang bong la non jun krehini api alang li ceng nangi la am soi pen hala am soi junction along pen national highway pen ha hamret la pen kanduli an alang li 4 lane atowar selam dia nanti athema lake towar pipinak lake towar pi lake Guwahati bethe ke dam anta la so towar hello ni tum West Karbi Anglong tum ke en lake la posin ni alang li pan challenge alang chief minister claim tha alang li un maun ema cheng un maun ema pitang un maun ema lang sida alang li pan la pen lan chok thakali lang